Datang udah pasti ada maksud dan tujuan, Bang. Ibarat kata pepatah, atas meja dibungkus plastik, atas plastik saya kasih slampe. Emang sengaja nih hari ini kampung saya bikin berisik biar orang kampung sini pada tahu kalau Bang Gamak menyababnya, termasuk kalian baru nyampe. Oh, begitu. Wah, yo, Rumah gedongan, rumah belajar pagar kawat yang nyusik. Abang dari mana mau kemana lo di kampung udah permisi. Oh, jadi saya nyampe di tempat kudu permisi. Udah permisi, Bang. Bang, saya tahu kalau nyampe di kampung orang saya kudu permisi. Abang juga perlu tahu, makan sekuteng di kampung keramat, makan tape di bawah lari. Saya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sepi wabarakatuh. amat tuh pada nyaut segini banyaknya orang. Lagi lagi. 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 Bukan apa-apa, yang namanya memberi salam hukumnya sunnah, menjawab salam hukumnya wajib, gitu saja. Betul. Saya doain yang jawab salam saya mudah-mudahan utangnya pada lunas. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Set kenceng banget, Mbak. Mau pulang aja. Emang apa? Orang kampung sini banyak utangnya. Oh, begitu, Bang. Oh iya, udah pasti, Bang. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Kalau emang abang kemarin lantaran anak perawan, emang di kampung abang gak dicakap. Ujung urusan kampung gua kata kagak ada yang cakep, Bang. Abang asal tahu aja, asal minggu pagi. Udah. Abang kalau ngomong jangan sekate-kate, di kampung saya kagak ada perempuan yang cakep, Bang. Jangan begitu caranya. Emang apa? Sebab kalau saya bilang burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampung saya bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran bangga mampus hampir kita udah nyangkut di hati. Oh, udah nyangkut di hati. Oh, udah pasti itu punya babinya dia aja mari. Set kayak main karet gua. Gua pindah. Jangan marah dulu, jangan marah dulu. Bang, Hei, pecah lagi ya salon orang. Kalau main palang pintu sekarang karena zamannya lagi Covid, saya kudu 3M, Bu. Jadi mohon maaf. Ya, M yang pertama main palang pintu, M yang kedua makan habis main palang pintu, M yang ketiga minta bayaran habis main palang pintu. Bang, abang tadi nyebutin siapa namanya? Namanya Bang Gama. Bang Gama. Iya. Bang Gama kemarin ngapain? Kamu mau nyamperin Pos Sapira apa katanya? Pos Sapira. Iya. Pos Sapira yang mana? Bang, Pos Sapira anak siapa sih? Pos Sapira di sini banyak, Bang. Anaknya Pak Putra. Anaknya Bang Putra. Iya. Udah ada lakinya, balik. Buset, udah ada lakinya, ntar dulu ah. Pos Sapira ada pantun nih. Siapa? Dari aku lelaki yang mengkhianati. Iya. Aki-aki membawa tampang, Bang, ambil piring isiin kentang. Pos Sapira kalau pengen Bang Gama betah di rumah sering-sering tidur celentang. Oh, Bang, abang tadi kemarin nyariin siapa? Empo apa? Pos Sapira, Bang, Empo Sapira anaknya siapa? Anaknya Pak Putra. Dia udah ada lakinya, abang tetap bersikeras. Bersikeras masuk, Bang, kalau kata Bang Gama bilang, ibarat baju kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata tuh bocah mati mengalang tanah, setapak Bang Gama kagak mundur. Eh Bang, udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mata sambil mencari menantu. Lu pasang kuping biar terang. Hadapin gua punya palang pintu. Oh, jadi kudu nyampe sini saya sudah berkelahi. Kudu berkelahi. Eh Bang, asal tahu abang rawas semanan banyak batu banyak licin. Cek. Berapa banyak abang punya jagoan bawa kemari ada di depan saya kencingin. Ya, lu nggak mau burut. Nah, kalau saya bicara berkelahi bentar dulu, Bang. Kalau bicara muda-muda orang saya paling depan. Buset. Nah, Jawabannya kecil banget. Buset, kecil-kecil ke 5 kali nambah. Jarang dagingnya nih. Wah, Mana jawara lo? ini maju, Bang. Itu jawara Bang. Jawara gua. Eh Bang, dulu rawa katanya angker, sekarang udah jadi tempat pemancingan. Orang kampung sini kalau bawa jawara yang badan keker jangan abang bawa bocah cacingan. Bang, kurus bukan sembarang kurus, Bang. Oh, Ini gitu. cacingan bukan sembarang cacingan. Jadinya? Emang bener-bener cacingan. Ini lawan gua serius. Iya udah. Wey. Pelan-pelan aja, Cuk. Banyak banget batu. Rem dong, rem dong. Ya. Ya. Kan gua kata apa? Ini lu mana jagoan lu? Awak gua gede, makan doang nambah, bayaran kita banyak. Lawan bocah kurung kayak gitu bakal kalah. Tenang, ntar kita makan soto. Itu baru satu, Bang, ibarat tunan itu baru kembang, abang belum lihat buahnya. Mana buahnya? Mana buah gua? Duh. Kagak, saya galau. Emang apa sih? Habis selingkuhin sama Nisa Sabian. Tuh, kan? Emang apa hubungannya? Nisa Sabian janji di bawah pohon kimpul, Bang, untung ke ibu sama saya. Katanya, Dia sayang sama saya, tapi dia nyelingkuhin saya. Karena daripada lu kesel dewe, mending lu berantem aja, Dok. Ya, emang saya lagi nyari musuh, Bang. Cari musuh. Iya. Ayo, Bang, keluar jawaban, Bang. Lu. Emang apa sih? Emang apa? Abang mah enak dapat 100, saya cuma 25. Jangan buka di sini, setan. Ntar gua tambahin 25 lagi. Lawan. Lawannya mana? Itu. Ih, enggak mau, enggak suka. Haji, udah lu jember batu lu dah. Jember batu ada nggak tahu. Pakai mic, pakai mic, ayo pakai mic. Bang, mendingan lu pulang. Pulang, pulang, mendingan pulang dah. Lah, kenapa lu juragan gua lu kata pulang? Lah, lu jagoannya? Lah, emang gua jagoan di Bang, sini. asal lu tahu, Bang. Lah, ngapa? Makan tahu dikecapin, Bang. Ya. Belinya jauh di perapatan. Ya. Lu nggak tahu siapa yang lu hadepin. Orang-orang yang ngomong. Ya. Udah tolol, cadel, hitam. Emang lu nggak tahu siapa yang lu hadepin, Bang? Apa? Gua 3 tahun di dalam hutan. Oh, 3 tahun dalam hutan 3 ngapain? tahun gua di dalam hutan. Ngapain macan? Tersesat. Wah, tersesat. Bang, kalau 3 tahun di dalam hutan, jalan-jalan ke perempatan, jangan lupa. Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Bang, emang ada pelempatan? Kagak ada, goblok. Pulang. Bang, jalan-jalan ke perempatan. Kagak bisa. Udah, Bang, lu gak bakalan masuk, Bang. Pulang. Apa lu kata? Jalan-jalan. Ketemu setan. Iya. Jalan-jalan ketemu setan, jangan lupa ke Kali Kasamanan. Ya. Lu bilang lu lama di dalam hutan. Iya, emang lama. Eh, kenalin gua mantannya Nisa Sabian. Ya elah. Lawan Kir, lawan Kir. Kok siapa itu dia? Lawan. Lu berapa yang lawan ya? Jadi gua jadi lawan, lawan Kir, lawan Kir. Lah, ketawa itu pengantin. Banggain. Enak. Emang apa, emang apa? Lah, gua berantem gebuk-gebuk besut. Dia kawin. Enak banget ya. Bang, lu tahu dalamnya rawa? Wah, nggak ada, Bang, rawa mah. Semenjak gua hidup nggak ada rawa, Bang. Bagaimana nggak masuk-masuk, Bang? Nggak bisa, Dok. Rawa. Lu malu bayaran sama, gua begini dikatain. Oh, aku bisa nyebut R pakai jadi jagoan. Jangan pakai R. Aduh, elung, elung. Apa? Bang, lu tahu dalamnya rawa? Nggak tahu, nggak ada. Bang, lu tahu selangkangan uwa-uwa? Ayo, ngomong apa lu? Ada R ya? Lu tahu selangkangan uwa-uwa? Gua tahu. Pasti lu tahu dalamnya kali Samanan. Itu lagi. Lu mau tahu yang namanya Jawara? Mana? Nih, sedikit gua punya Wah, permainan. gua mau lihat mainan lo, pukulan lo. Iya, Tet. Pukul setan. Ya, lu dulu tunjukin mainan lu, gua mau lihat. Nih. Oh, ada aja tuh yang begini nih. Ya. Rasanya. Bang, Eh, emang lu anjing. Wah, jahat lu. Itu kulap lu. buat ular mati. Emang siapa lu, gua tanya? Lu mau berkeras tetap masukin itu pengantin ke dalam. Tetap masukin ke dalam. Emang mau ngapain dia? Gua mau dudukin Bang Gama di bangku pelaminan. Pelaminan gua patah-patahin. Gua gelar karpet. Karpet tuh gua gulung. Gua di ubin. Ubinnya gua bongkar. Gua masuk ke dalam kamar. Gua empat bilang kita main TikTok. Ngapain lu? Lah, biasa lah. Kan kita berantem dah, tunjukin kalau emang lu jagoannya. Ah! Udah mati lu. Ngapain? Ada perempuan biasa apa ya? Iya. Ya, yang pegangin ya. Heh, yang pegangin emang siapa lu, setan? Oh, yang pegangin yang. Eh, pelan-pelan aja lu. Iya, pelan aja ya. Agak saya mau berhenti aja, Pak. Itu pukul, pukul yang kencang, pukul yang kencang. Hidup. Lu ngambil dari mana itu mulu? Tangannya kali udah kena. Gua tadi mau latihan nggak kena di kepelut ya. Habis kaki gua tendang mental. Lah, ini kaki gua mau digegel. Dari mana ngambil perut mulu? Mana kata kaki perut. Jadi mengalah mulu ya. 9 meter. Oh iya. Iya. Udah tenang, bioskop gue yang bayarin ya. Ya, ngapain setan? Mana dok? Mana? Eh, hati. Bang, ngeliat lu main golok gimana. Tuh. Banyak. Bang, pengen bang, bang. Bang, gue nih nangisin dong. Kagak, kagak biarin, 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 biarin. Buruan goblok, celana gua robek. Iya mau. Banget lagi. Bodo amat. Iya. Wajib bisa nih biji orang. Biji orang ditendang ya. Dua kali gua biji saya dientet mulu. Iya. Dulu ini saya kalah bilang ini. Bang, orang lu dua kali udah kalah. Dua kali. Kata gua bilang balik. Buset. Bang, ini terus jalan, Bang. Terusin. Terusin. Iya. Ya, terusin. Apa ini? Mana panas selesai nih? Udah balik balik. Lu, maju lu. Habisin lu. Tenang Ini siapa jagonya di sini? Lawan Tang. Bang bintang sawan-awan anak Ejung beribu satu. Berapa banyak punya jagoan? Ada pun satu persatu. Oh jadi lu? Emang lu gak takut sama gua? Kagak. Ntar gua bikin bibir lu pecah-pecah tenggorokan kering sisa buang air. Buset komplikasi. Iklan goblok. Oh jadi lu pengen bibir gua pecah-pecah tenggorokan kering susah buang air? Ya, Lah kalau bibir gua pecah-pecah gua minum adem sari. tenggorokan kering Larutan. sisa buang air. Vegeta. Iklan mulu. Lu kenalin nama gua pasti betapanya di atas papan. Iya. Udah banyak orang yang diuji di lantaran gua dibacok kagak mempan. Buset dibaca kagak mempan lu. Oh jadi lu jagonya di sini. Dibaca kagak mempan. Ya. Bang. Ayam jago, ayam betina, ayam negeri baru netes. Lu boleh jago di mana-mana tapi lu di sini tetap netes. Ya. Kenapa? Pukul. Bang, Kenapa? Bintang gulintang naik masih tetap bintang. Iya. Kiri di kanan masih tetap bertolak. Iya. Kalau lu kalau ngomong jangan matang di sini gua depak jatuh ngejengkang. Buset. Bang, mama masih baju hitam. Iya, gua tahu. Jalan mama, lebih baik kita bang. Ya. Kurang. Aku cuma dua kali. Pokoknya doang lama. Dua kali. Tenang bang, kita kasih masuk. Kalian ke sana-sana no. Habisin lu. Habisin, habisin, habis. Habis pala orang dari Bagaimana Bang? Semua syarat udah Abang sebut, udah saya lakuin nih. Tinggal apa lagi kurang? Bang, saya akuin kesalahan saya, Bang. Ya bang, bagaimana boleh masuk? Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga kue ini tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, mati yang begini Bang yang nyarepin. Ayo kita masuk. Oh.